Manu logo suku julia aro manu laga biya kotha koa manu khan. Apni khan manu ke suku julibole pari ase, manu laga biya kotha kobole pari ase. Bhal ase de. Hoile bi ami apni khan logote ekta challenge di ase. Apni khan manu ke suku juli ase, manu laga biya kotha koi ase koile, sob pra poila malik logote face to face ahi kena kotha kuri lobi. Etu piche te bahar te kobi na. Lokai lokai kena koa laga bodoli to sob pra poila apni ki kobole ase, apni pra ki dikhi, ki kobole mon jai, sob to malik logo ahi kena tai logote saf saf koi dibi. Etu piche te apni bahar te kobole paribo. Apni logo himmat ase koile, manu laga biya kotha kobo paribole apni mon dangor ase, manu ke suku julibole mon dangor ase koile, sob pra poila kun ke apni pra khin lagi, kun ke apni pra suku juli ase, kun manu laga biya kotha apni pra kobole mon jai, tai ke poila ahi kena koi dibi. Apni enika enika ase, apni enika nakoribi, enika koribi, apni ena thakibi, ena kobi. Hoile bi ami ekta suggestion di ase. Kitia bi manu ke nasabi, kitia bi manu ke suku najulibi. Kintu apni pra ki kam kuri ase, apni kuri ase. Dusra manu ekta ki kam kuri ase, tai nijor kam kuri ase. To moi khan manu laga lifestyle nasabi. Nijor ki kuri ase, nijor kam nijor pra kuribi. Manu logo nasabi, manu ke suku najulibi na. By chance apni hajira wala ase, aru kunba to driver ase, kunba business ase, kunba eman bhal pra gana kuri, guitar bajai, piano bajai na, moi khan sob manu nijor nijor talent, nijor nijor laga gift ase, Isor pra dia na. To tate kun manu ki kam kuri ase, etu sob to nijor nijor kam kura ase. To apni tai khan logo sai kena suku julibole kam nai. Ami bi apni khan ke suku julibole kam nai. Suku julibole aro biya kotha kobole kon logo bi right nai de. Manu laga biya kotha nakobole, manu logote suku najulibole Bible te koi kena ase. To moi khan nijor kam to nijor kuribo lage, nijor rasta te nijor birabo lage. Manu khan logote control kuribole koshish nakoribi. Aro manu pra bi apni logote control kuribole nadibi, freedom thakibi, sob manu independent thakibi de. Hoile bi apni suku julibole mon ase aro manu logote biya kotha kobole mon ase koile to malik logo poila ahi kena kotha kuri lobi. Etu ami pra sob ke challenge kuri ase. Kon manu biya kotha koi ase manu laga, lokai lokai ene kon manu pra manu logo bikai ase aro kon manu khan suku juli ase, apni khan sob pra poila tai logote jai kena face to face kotha kuri lobi. Etu piche te hi bahar te kobi na, lokai lokai na koa laga bodoli to malik ke poila etu kotha punchai dibi. Etu piche te apni bahar te proclaim kuribole paribo de. Etu challenge kuri ase. Etu challenge apni pra jitibo na nai, apni opor te ase. Hoile bi ami challenge kura to suku julibole ase koile tai logote sida jai kena koi dibi. Aro manu laga biya kotha kobole ase koile bi malik logo poila duijon log pabi, kotha kuribi. Etu piche te apni duijon bhal pra kotha kura piche te hi manu logote etu laga kotha to advertise kuribi de koi kena etu challenge kura laga video yate tak banai ase de.